أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, лераме махкахой, бусалба нах. Вай кегийчаьрга хьахо лерина ду тахана, делахь самаван массарна а хир ду, Дала мукъалахь. Вай мохк дӀалаьцчхьана гӀазкхаша вайна динарш доцца дах ца деш, царна мича тӀе далийна вай, чекхдоккхуш, иштта дерзо хьовсур ду вай. Цара вай мохк дӀалаьцначул тӀаьхьа, вай мохк дӀалаьцна гӀазкхий ву, яккхий тоьпаш хилар бахьана долуш юкъайовлла, кхин цхьаммо лаьцна бац вай мохк цул хьалха. ТӀаккха ламанца хьалакхаьчча хьалабевлларш гӀазкхий бу. Масийтта бӀе шарахь тӀом бина кхийолу империш, 10 шарахь, 20 шарахь тӀемаш бой дӀабоьлхура. ХӀара Дала хӀаллакбариш, бӀе шарашкахь кочара ца бовлуш, эххар оцу империн дуьхьал латта ницкъ, адам кхача а дина, вай мохк дӀалаьцна цара. Кхидолу мехкаш санна, кхидолу мехкаш догӀун атта даьхкина царна кара, шайн элаш куьйгаш теӀош, шайн къаьмнаш царна кӀеле далош хьалаьцна бу дукха долу мехкаш, тӀемаш беш меттигаш хилла. ТӀаккха малхбалехьа, Кавказехьа жима тӀам дуьхьалонаш йина, къамел дац цу тӀехь. Амма дукхахьолахьа тӀемаш боцуш, эло куьг таӀадо, и эла ша шайн меттехь латта а веш, дӀалаьцна шоръелла ю и адам дакъазадоккху цӀий муьйлу импери. ТӀаккха цуьнан диканах ца кхийринарг цо вон, цуьнан вонех вер вац баьхна вай дайша. ГӀазкхийн диканах ца кхийринарг церан вонех вер вац баьхна. Цара луш долу ахча, цара луш долу дика, цу бухахь шайн боьхалла йолуш, вай дохо бух хадо боьхалла йолуш бен цара луш цхьа а хӀума дац. Тахана цара цу деш долу ахчанаш нах даьхнех дӀахадийна цара, кхаш ардаш лелорах дӀахадийна цара. И дуьхьал деш дац, вайна кхечарна дина ду. И лелош болу нах, и лело хууш болу нах ле, гӀирс дӀабовла бахка а лой, тӀаккха тӀебогӀучарна хӀума дан а ца хаьа. ТӀаккха тӀах оцу туька дӀа а къовлий, шайна луъург дойту. Базар саца а йой, юург саца а йой, шайна луъург дойту. Адам иштта дона, ахчанаш тоьлуш, тахана ас хӀунда лелош ду, бежний, котам, даьхний, суна дорах базар хьаэцош хилча бохуш дона, дӀалеладо адамо. Кхин тӀаьхьалонан ойла йоцуш, кхетам боцуш. Кхетам латто дай дӀабевлча. И дай дӀабаьхна церан меттана, хӀорш бу вай дола деш. Вара да вийнарш. Дала шен Къуръан чохь чу долу мостагӀа сутара ма дац аьлларш бу вай дола деш тахана. Цаьрга ладоьгӀуш, церан багахь оьшуш, царах цхьаъ хеташ берш бу цара тилийна. Уьш царал оьшуш бу. Уггаре хьалха вай мохк дӀалаьцча гӀазкхаша вай дайшкара герзаш хьадехира цара. И герзаш дӀадаьхчий, цул тӀаьхьа совет Ӏедал догӀуш, жима тӀам лела а дайтина, шаьлтанаш дӀаехира цара. ЦӀера дахале, шаьлтанаш дӀаяьхна. И шаьлтанаш дӀа а яьхна, адам оьгӀаз даьккхина вовшийн. Мотт, оьгӀаз мотт ца бастара адамо шен дуьхьал лаьтташ волу стаге гӀо юкъахь шаьлта йолчу хенахь. ХӀунда аьлча кхетар юй хууш, совнах дерг аьлча, цул совнах адам оьзда дара, кхетам бара церан. Ткъа вай олу тахана хьалха адам дика дара, вай совет пачхьалкх йолуш дика дара олий. Дара дера. ХӀунда аьлча дика нах дийна бара вай. Ӏуьналла деш болу баккхий нах, Ӏуй дийна бара вай. Цундела дара-кх вай дика. Тахана уьш дӀабевлла, Дала гечдойла царна. Церан метта дӀахӀитта безаш болу, церан воӀарий, кӀентий дӀа ма ца хӀиттина церан метте. Тахана 60 шаре, 50 шаре, 70 шаре, 80 шаре бевлларш ма бу. Балгаш санна яххьаш еш, шайн тӀе нохчий баккхийчу нехан духар доцуш тӀедоьгӀна, баккхийчу нехан дахар доцуш хьаэцна. Шаьш къанбеллий, баккхий хиллий ца хууш, аьлча къанбелла-кх, баккхий ца хилла. Цундела олура вай баккхийчара, къийгаше 200 шарахь хан дӀаялар хуьлуш вац воккха, воккха бохург доккха сийлалла ю иза, ларам бу иза. Къоман Ӏу ву воккха стаг. Тахана Ӏуй бац, соьмана тӀедирзина дерриге, кхетам дӀабаьлла, тӀаккха дона девлла-кх вай хӀокху хьоле. Дикий, вон къасто а ца хуучу хьоле даьхна-кх вай. И герзаш дӀадаьхначул тӀаьхьа, тӀаккха хӀун дира цара? Хетта а хоьттуш, говза нах муьлш бу? Ӏелам нах муьлш бу? Нах лоруш нах муьлш бу, талла а толлуш. Ӏелам нах, нах лоруш болу нах болу, дика нах, нехан дош лелаш болу, нах ладугӀуш болу. Иштта говзаллаш шайгахь, Ӏилманаш шайгахь долуш болу нах леха а лоьхуш, дӀа а язбеш, хӀаллакбира, хьаькхира цара вай. Корта дӀа а баьккхина, даьккхира цара вай цӀера, иштта цул тӀаьхьа маьждигаш атта дӀакъевлира цара. ХӀинца кегийчарна моьтту хир ду тахана санна маьждиг долуш, тхо даьхна, ца даьхна дера-кх. Дуьххьара хьадиллина маьждиг 76-чу шарахь, 90-чу шарахь даьлла иза, 80-й шарахь. Вай юьртахь Жима ЧӀатара маьждиг ду-кх вай махкахь. Иштта цул тӀаьхьа доьду жим-жима маьждигаш шордели. ТӀаккха цӀера даьккхича цара вайн динарг дерриге баххех хедийна. Адам хӀаллакдара совнах. Ши дакъа дича, кхо дакъа хӀаллакдина цара вай. Я диъ дакъа дича, кхо дакъа хӀаллакдина цара вай. Шеко йоцуш. Цхьа жима дисинчух денделла къам ду вай тахана. ТӀаккха баккхий нах уьш дийна бара хӀетахь Сибре цӀа даьхча, цара Ӏуналла деш, дола а деш, денделира вай. Хаза гӀиллакхца, оьздангаллица, динца, кхетамца а долуш. ТӀаккха уьш дӀа ма бевллина, церан метта аса ма бахара, Ӏуй ца хӀитти дӀа шайн декхар долуш берш, тӀаккха къам маллуш, маллуш, дено дӀахьуш, дӀахьуш ду вай. Уггар хьалха вай нохчийн мотт дӀабаккхарехула. Мотт дӀабаккхарехула хьалха. Цул тӀаьхьа, цӀера даьхначул тӀаьхьа, оцу тӀемашкахь хӀаллакди цара вай. ТӀаккха адам таханлерчу дийнахь мича хьолехь ду? Иза дийца оьшуш доцуш гуш ду. ТӀаккха цундела само иттуза, бӀозза сов хила езаш ю-кх хӀора стеган, хӀора зудчун, хӀора йоӀан. Стенна? Ишколашкахь дуьйцуш, хьоьхуш бераш ду вай тилош, талхош. Славянаш хьалхара хиллий, керста нах хиллий бохуш, оцу чухула лелаш ду и ролик цӀера ишколехь яьккхина, эхь дац иза? ХӀинца коча дуллуш ду дона, со гӀазкхи ву бохург коча дуллуш, олуьйтуш берашка. Эхь дац иза, муха лелор ду иштта хӀума Нохчийчохь? Цундела само, хӀораммо, со дика кӀант ву, со нохчийн йоӀ ю, со нохчийн воӀ ву, мел бохуш волчо иттуза, бӀозза сов даккха дезаш ду. ХӀораммо шен-шен доьзалехь уггар хьалха къоман юьхь ларъяр, мотт ларбар. ХӀунда аьлча къам дӀадаккхар ду вайн тӀетаӀийнарг. Нохчийн къам дӀадаларх дин дӀадер дац нохчийн дуьнен чуьра, алхьамдулиллахӀ. Амма нохчийн мотт дӀабалахь, нохчийн къам хир дац хӀокху дуьнен чохь. Цундела ду вай къоман хӀума билгалдохуш, оцунна тӀе ойла яхийта олуш дерг, къам ду дено-дено оьшуш, доьдуш дерг. ДӀахаьттича, догӀу эвла юккъахь, гӀала юккъахь хеттарш дичи, ур-атталла догӀуна, тулгӀе хӀун ю ца хаьа, волна ю иза. Цхьогал, лиса хӀун ю ца хууш, шакал, чагӀал хӀун ю ца хууш дац. Оцу тӀе даьккхина цара вай къоман хьал, кхане ю иза. Кегийрхошна ца хаьа. Хаам дезара царна. Бахьана ду, бехк церан бацара уггар хьалха. Жимчохь Ӏамийнарг тӀулга тӀе яздина йоза ду, воккха хилча Ӏамийнарг гӀамар тӀе яздина йоза ду баьхна. Ӏарбойн киса ду боху иза, делахь вай баккхийчара олуш дара иза. Оцу жима волчу дуьйна царна чудуьллуш вай ца хилчи, хьуна воккха хилча хьоьга цунах муьтӀахь йоӀ, кӀант ца дало хьоьга, айхьа кхетош ца хилча. Шен лаамий воьрзий, телефон чухула, кхетамчухула дӀавоьдий тахана гуттар а атта. Тидам бан безаш бу тӀаккха хӀораммо ша-шен доьзалехь уггар хьалха. И дегӀаца хьалакхиар тоьаш дац, и хьалакхиош верг Дела ву. Цунна чудуьллуш дерг чудиллар ден а, ненан а бехк ма бу. Декхар ма ду, хьакъ ма ду Далла гергахь Дала хоттур долуш. Ахьа хӀун Ӏамош кхиира? И кхетош кхиор балх чӀогӀа хиллера вай. Хаза нехан санна чӀогӀа хиллера вай иза. Иза дӀабаьккхина вайгара. ТӀаккха вай талламхошна, маргӀалхошна дика хуур ду иза. Хьасан Басаевс дона далийра моьттуш ву со иза. Аса айса дешна ду иза. Цара яздечу хенахь, уьш Кавказца толлучу хенахь, Оцу Кавказехь уггар Ӏилма чӀогӀа хууш, лакхара долуш, Ӏамар, лакхара долуш нохчийн къам дара аьлла яздина ду церан. ГӀазкхаша яздина ду иза. ХӀора юьртахь шиъ-кхоъ хьуьжар хилла вай. Цу чохь Ӏамош хьуьжар аларх дона, дуьненан Ӏилма а хилла, математика а хилла, физика а хилла, тӀаккха кхидерг а хилла Ӏамош. Цуьнца царна Ӏамош долу дин хилла. ТӀаккха вайн ненан-нана яра, Дала гечдойла цунна, Шелара Эрснойх, Молла Джабраил йоӀ йолуш. И Молла Джабраил вевзаш стаг хилла иза, шена а гуш тоьпаш тоьхна вийра олура цо ялха а йоьлхуш, Шелан майданахь. Кулак ву аьлла вийра. Ша шиъ хьуьжар латтош, цунна кӀентан меттина, цунна юххе хӀоьттина лелла тхан ненан-нана а яра. Цо ша олура деша ца хууш, цхьа а йоӀ-кӀант хуьлуш дацара, массарна а хаьара деша. ТӀаккха дика доьшуш берш уьш Къуръанаш деша Ӏамабо, дӀабохуьйтура. Иштта дона хилла ду вайна юкъахь долуш долу кхетам. И кхетам дӀабаьккхина цара. Шайн кхетам чу биллина цара тахана. Цундела нохчийн къоман пусар дар дайделла кегийчарна гергахь. Нохчийн меттан пусар дар дайделла кегийчарна гергахь. Нохчийн къоман сий тӀекхевдчи, и лардар дайделла. ТӀаккха хӀун хуьлуш ду къам дӀадалар, юьхьиг ма ю иза. Пусар дӀадаьлча, ларам дӀабаьлча, дӀадолуш лар ма ду дерриге а, лардеш ма дац тӀаккха цхьа а хӀума. Дезаш доцург Ӏамош дац, Ӏамош доцург девзаш дац, девзаш доцург лардеш дац. ТӀаккха оцу тӀе далийна вай хьал. Цунна самон ду вай хӀара бохург. Вайга само хилийта, хӀоранна шен декхар дуй хаийта. Оцу беран еза-езаг луш кхиош дац и бер, а тӀаккха талхош ду иза. Цуьнан хьекъал кӀел ваха везаш вац, а ма эллина, дилха ма дилхина. Айхьа бохург дайта дезаш ду, хьайна хаа ма хаьа хьуна, беран оьшуш дерг хӀун ду, пайденна дерг хӀун ду цунна. Цуьнан хьекъал ма дац, цунна дӀадехар бен, хьо муха воьду цуьнан доцчу хьекъал кӀел? Цунна дезарг ахь муха леладойту цуьнга? Ӏамо дезаш, кхето дезаш, кхио дезаш дай иза. Ма чӀогӀа бара вай баккхийчеран, хьалхалерчеран, массеран а башхалла йоцуш. И доьзалш кхеторехь, кхиорехь, Ӏуьналла дар, дола дар, хаттар дар, ма чӀогӀа дар тхо кегий долуш. Цундела вай гӀоли дар. И декхар баккхийчара дӀатасар бахьана долуш, вай эша а эшна, тахана къам дӀадолучу хьоле а кхаьчна, ирчу хьолехь ду вай, цкъа а ца моьттучу кепара. АллахӀ Дала гӀо дойла вайна, самадовла, чӀагӀдала, нисдала ша реза волчу некъаца а, ша реза волчу нахаца а. Дала самонца а, кхетамца а самадохуьйла-кх вай. Марша а Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.